la gloire, nous aurons notre maison. Au-delà du soleil, c'est le chant que nous vous proposons cet après-midi. Si dans cette vie, je suis sans richesse, bientôt dans la gloire, j'aurai ma maison. Bien qu'âme perdue des plus pécheresses, de moi le doux Maître a eu compassion. Au-delà du soleil, au-delà du soleil, m'attend un foyer, foyer, mon foyer, au-delà du soleil, au-delà du soleil, au-delà du soleil, m'attend un foyer, foyer, mon foyer, au-delà du soleil. Que rien ne te trouble, crois et sois sincère. Ainsi dit le Maître, attends mon retour. Pour toi je prépare la maison du Père. Il tient ses promesses, et jusqu'à ce jour, au-delà du soleil, au-delà du soleil, m'attend un foyer, foyer, mon foyer, au-delà du soleil, au-delà du soleil, au-delà du soleil, au-delà du soleil, m'attend un foyer, foyer, mon foyer, au-delà du soleil. Jésus me demande, comme le temps passe, de prier sans cesse, d'être vigilant. Quand sur les nuées, vers le Roi de grâce, nous irons ensemble, montera ce chant. Au-delà du soleil, au-delà du soleil, au-delà du soleil, m'attend un foyer, foyer, beau foyer, au-delà du soleil, au-delà du soleil, au-delà du soleil, au-delà du soleil, m'attend un foyer, foyer, beau foyer, au-delà du soleil. M'attend un foyer, foyer, beau foyer, au-delà du soleil. Chers amis, je suis persuadée que après ces deux semaines, des choses se sont produites dans vos vies. Certainement des bénédictions de la part de notre Seigneur. Si toutefois encore des cœurs n'ont pas été touchés par ces messages, je vous encourage encore une fois à ouvrir votre cœur, à ouvrir afin que des choses puissent être transformées dans vos vies, car tout à chacun, vous en avez besoin. J'en ai besoin, car Christ m'a transformé, Christ m'a sauvé, et je suis certain que Christ vous transformera également. jugement justificatif. Nous sommes justifiés par Jésus. Dieu me voit à travers le sang de Christ et je suis justifié. Amen, Seigneur. Allons vers Jésus qui est capable de nous justifier. On est dans le jugement investigatif et puis bientôt, après cela, ça va être le jugement de justifier pourquoi, ben, ceux qui ne sont pas au ciel n'y seront pas. Je pense que là, le jugement a été tranché. Soit tu es juste, donc c'est là quoi, ce qui est juste, et donc tu es sauvé. Et ça exprime aussi le jour où Jésus revient, donc où il va trancher, quoi, entre les justes et les non-justes. Chers amis, bon après-midi. Mau hoa here, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie avatea. Nous avons une journée de sabbat très chargée, n'est-ce pas ? I teie mahana tāpati, e mahana faufaʻa roa i te mau faʻanahoraʻa. Mais remplie de bénédictions. Terā rā i te haʻamaitaʻi. J'aimerais féliciter mon ami Pierre. Tē hinaʻaro nei au e faʻatae i te haʻamāuruururaʻa i tōʻu hoa ia Petero. Fidèle auditeur de la Voix de l'Espérance. ʻOia hoʻi tē faʻaroʻo tāmau mai nei i te reo haʻapurororaʻa tā tātou. Internaute du Centre Média Adventiste. ʻOia tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou pū haʻapurororaʻa. Qui s'est donné à Christ ce matin. ʻO tei hōroʻa i tōna oraraʻa i te poʻipoʻi. Gloire à Dieu. Hanahana ia te Atua. Avec cinq autres personnes à Travao. E te tahi ā mau taʻata i Taravao. Il y en a encore d'autres qui veulent se donner à Christ. Tē vai faʻahou ra rātou tē hinaʻaro e hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Fatu. Sachez que nous prions beaucoup pour vous. ʻIa nehenehe ʻoutou i ʻite, tē tāmau noa ra mātou i te pure rahi nō ʻoutou. Chers amis, Mau hoa here. Pour clôturer notre évangélisation en ligne, Nō te faʻaoti roa raʻa i tā tātou pororaʻa ʻevaneria nā roto i te mau rēni atoʻa. J'aimerais cet après-midi I teie avatea. Partager avec vous E hōroʻa ia ʻoutou. Le sujet qui s'intitule 1000 ans au ciel. ʻOia hoʻi te tumu parau, te 1000 matahiti i roto i te raʻi. Cette période de 1000 années ʻOia hoʻi te reira tau ʻo tē parauhia te 1000 matahiti. Est mentionnée dans le livre de l'Apocalypse. ʻUa faʻaʻitehia i roto i te ʻApotarupo. Au chapitre 20. I te pene 20. Comme nous le voyons à l'écran, Mai tā tātou e ʻite nei i niʻa i te hōhoʻa. Ce laps de temps ʻOia hoʻi te reira ārea taime. Débutera au retour de Jésus. E haʻamata te reira i roto i te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Et se terminera juste avant la purification par le feu de la planète Terre. E faʻaoti te reira nā roto i te tāmāraʻahia tō tātou ao, nā roto i te auahi. Bien sûr, il y aura des événements clés avant les 1000 ans. Parau mau, tē vai ra te tahi mau ʻohipa tumu nā mua te 1000 matahiti. Tels que la résurrection spéciale, Mai te parau te tiʻafaʻahouraʻa taʻa ʻē. Réservée à ceux qui ont participé à la crucifixion de Jésus-Christ. Nō rātou ia i hāmani noa i te parau o tō tātou Fatu Ietu Metia. Pour cette résurrection spéciale, E nō te reira tiʻafaʻahouraʻa taʻa ʻē mau. Nous avons deux textes de la parole de Dieu. E piti ia ʻīrava i roto i te parau a te Atua. Tout d'abord, Nā mua roa. La réponse de Jésus à Caïphe. ʻOia hoʻi te pāhonoraʻa tā Ietu ia Taifa. Dans Marc au chapitre 14, verset 62. I roto i te Mareko i te pene 14, ʻīrava 62. Vous avez votre Bible ? Tē vai ānei rā tā tātou Pīpīria? Nous lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui ana e tātou. Jésus répondit, ʻUa parau atu ra ʻo Ietu. Je le suis. ʻO vau ia. Et vous verrez le Fils de l'homme assis à la droite de la puissance de Dieu. E ʻite ia ʻoutou i te Tamaiti a te taʻata i te pārahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana. Et venant sur les nuées du ciel. E te haereraʻa mai nā roto i te ata o te raʻi ra. Chers amis, aujourd'hui, Mau hoa here, i teie mahana. Caïphe est mort. ʻUa pohe ʻo Taifa. Il est dans son tombeau. Tei roto ʻōna i tōna menema. Il ressuscitera lors de la résurrection spéciale. E tiʻa mai ʻoia i roto i terā tiʻafaʻahouraʻa taʻa ʻē mau. Juste pour voir Jésus revenir dans sa gloire. Nō te ʻite noa raʻa i te hanahana o Ietu i roto i te parau o tōna hoʻiraʻa mai. Et ressentir amèrement ce regret. ʻIte raʻa i te ʻāʻau tatarahapa. Regret d'avoir persécuté Jésus-Christ. I tōna faʻatātauroraʻa ia Ietu Metia. Le Roi des rois. Te Ariʻi o te mau ariʻi. Le Seigneur des seigneurs. Te Fatu o te mau fatu. Et bien sûr, E ʻoia mau. un autre texte très connu. Te tahi ā ʻīrava mātau maitaʻihia. Dans Apocalypse chapitre 1, verset 7. ʻApotarupo i te pene 1 ʻīrava 7. Nous lisons ensemble, chers amis. Taiʻo ʻāmui anaʻe tātou, e te mau hoa here. Voici, il vient avec les nuées. Inaha, tē haere mai nei ʻoia i roto i te ata. Et tout œil le verra. E ʻite i te mau mata atoʻa iāna. Même ceux qui l'ont percé. E te feiā atoʻa i pātia iāna. Et toutes les tribus de la terre se lamenteront à cause de lui. E auē te mau ʻōpū atoʻa o te ao nei iāna. Oui, amen. ʻOia, ʻāmene. Oui, chers amis, ceux qui ont conspiré, ʻOia hoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, rātou tei tāhoʻo ia Ietu. Accusé, Faʻahapa ia Ietu. Crucifié Jésus-Christ. Faʻatātauro ia Ietu Metia. Se réveilleront de la poussière. E faʻatiʻahia mai mai roto mai te repo o te fenua. Juste pour voir le Fils de l'homme descendre très lentement dans sa gloire. Nō te ʻite noa raʻa ia Ietu i roto i tōna hanahana i te pou marū. Très lentement. Marū noa. Afin qu'ils puissent évaluer, ʻIa nehenehe rātou ʻia faito. Jauger, Faitoraʻa. Le poids de leur regret, Te teimaharaʻa o tō rātou ʻoto. De leur remords, Tō rātou peʻapeʻa, tō rātou māuiui. De leur culpabilité, Tō rātou faʻahapa ʻāʻau. De leur choix, I roto i tā rātou māʻitiraʻa. De mettre à mort le Fils de Dieu. Te tuʻuraʻa ia te Tamaiti a te Atua i roto i te pohe. Oui, ensuite, E muri mai i te reira. La première résurrection générale aura lieu. I reira e ʻitehia te tiʻafaʻahouraʻa i roto i tōna taʻatoʻa. Les vivants en Christ seront transformés. ʻO rātou tei ora i roto i te Metia e tauihia rātou. Ensemble, ʻĀmui ai. Ils monteront au ciel. I reira rātou e haere ai i roto i te raʻi. Pour régner avec Christ. I reira e pārahi ai i te Metia. Pendant 1000 ans. 1000 matahiti. Et les méchants morts E te mau feiā ʻino ʻua pohe. Resteront dans leur tombeau. E pārahi rātou i roto i tō rātou mau menema. Ils seront rejoints par les méchants vivants au retour de Jésus. E ʻāmui mai te mau feiā ora o tei ʻore hinaʻaro, te hinaʻaro o te Atua i roto ia rātou. La terre Teie nei ao. Sera dévastée. E haʻamouhia teie. Et Satan sera seul. Tātane anaʻe te toe nei. Lié pour 1000 ans. Rūruʻuhia 1000 matahiti. Sur cette terre. I niʻa i teie nei fenua. Dans l'abîme. I roto i te ʻatutu. Plus personne. ʻAita e taʻata faʻahou. Plus personne à séduire. ʻAita e taʻata faʻahou nō te faʻahiʻo. Il sera seul. ʻO ʻōna anaʻe. À errer dans les ténèbres. I reira ʻōna e ʻōvere i roto i te. Les anges du ciel. Te pōiri, te mau merahi o te raʻi. Pousseront un cri de triomphe. I reira rātou e tūraʻi ai te reo i te nā ʻōraʻa ē. Se réjouiront de ce que Satan ne pourra plus jamais. E ʻoaʻoa rātou e ʻaita Tātane e nehenehe faʻahou. Les contrarier. E haʻafifi ia rātou. Les tenter. Tāmataraʻa ia rātou. Et aussi parce que les autres mondes. E ʻoia atoʻa te tahi mau ao. N'avaient plus rien à craindre. ʻAita rātou e haʻapeʻapeʻa faʻahou. De sa présence. I te parau nō Tātane. De ses tentations. I roto i tāna mau tāmataraʻa. Chers amis, Mau hoa here. Oui, voici quelques événements clés. ʻOia mau te tahi mau ʻohipa Qui prendront place au retour de Jésus. E ʻitehia i roto i te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Autrement dit, au début de cette période de 1000 années. I roto i te tahi manaʻo, i roto i te ʻōmuaraʻa o te 1000 matahiti. Mais cet après-midi, I teie avatea. Nous allons nous concentrer beaucoup plus. E riro tātou i te hiʻo tiʻa tonu. Sur ce qui se passera. I te ʻohipa e tupu. Pendant cette période de 1000 ans au ciel. I roto i te tau, i roto i te raʻi. À savoir, ʻIa nehenehe rā tātou. Le jugement justificatif. ʻOia hoʻi te haʻavāraʻa parau-tiʻa. Pour combien de temps resteront-ils au ciel ? E hia roaraʻa taime rātou e pārahi ai i roto i te raʻi? Apocalypse chapitre 20, deuxième partie du verset 6 déclare. I te pene 20 i te pae piti o te tuhaʻa o te ʻīrava 6. Ils régneront avec lui pendant 1000 ans. E hau tō rātou iāna ra i te 1000 matahiti. Retenez bien cela. Tāpeʻa maitaʻi tātou i terā. Satan est lié pendant cette période. ʻUa ruʻuruʻuhia ʻo Tātane i roto i te reira tau. Seul sur la terre déserte. ʻOia anaʻe i roto i teie nei ao mai te mea parau. Il n'a plus personne à tenter. ʻAita e taʻata nō te tāmata. Les rachetés sont au ciel. E te mau feiā ʻo tei hoʻohia tei roto i te raʻi. Et les méchants sont morts. E te mau feiā pohe ʻino tei roto o te pohe. Alors, tout se passe au ciel. E pauroa te mau mea e tupu i roto i te raʻi. Les sauvés sont au ciel. E te mau feiā faʻaora, tei roto i te raʻi. Et règnent avec Christ. E pārahi rātou i te Mesia. Et reçoivent également le pouvoir de juger les méchants. E fānaʻo rātou i te mana o te haʻavāraʻa i te mau feiā ʻino. Nous lisons cela dans Apocalypse. Taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo. Chapitre 20. I te pene 20. Le verset 4. I te ʻīrava 4. Lisons ensemble. Taiʻo anaʻe tātou. Et je vis des trônes. E ʻua ʻite au i te vetahi mau terōno. Et à ceux qui s'y assirent fut donné le pouvoir de juger. E te feiā i pārahi i niʻa ihora ʻua hōroʻahia te mana haʻavāraʻa ia rātou. Et je vis les âmes de ceux qui avaient été décapités. E ʻua hiʻo atu ra vau i te feiā i tāpūhia. À cause du témoignage de Jésus. Nō tō rātou faʻaʻiteraʻa i te parau a Ietu. À cause de la parole de Dieu. E nō te parau a te Atua. De ceux qui n'avaient pas adoré la bête ni son image. ʻO tei ʻore i haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa. Et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front et sur leurs mains. E ʻore hoʻi e fāriʻi i te tāpaʻo i niʻa i tō rātou rae, i niʻa i tō rātou rima. Ils revinrent à la vie. Pārahi ihora i roto i te ora. Et ils régnèrent avec Christ pendant 1000 ans. E pārahi ihora rātou i roto i te Mesia 1000 matahiti. Lisons également les paroles soutenues de l'apôtre Paul. E hiʻo mai tātou i te manaʻo i turuhia e te ʻāpōsetolo Pauro. Dans 1 Corinthiens. ʻĀpōsetolo, Torinetia. Chapitre 6. Torinetia 1. Versets 2 et 3. I te pene 2, i te ʻīrava 2 e te 3. Nous lisons. Taiʻo anaʻe tātou. Ne savez-vous pas que les saints jugeront le monde ? ʻAita ʻoutou e ʻite ē, nā te feiā moʻa e haʻavā i tō te ao nei? Et si c'est par vous que le monde est jugé, E haʻavāhia tō te ao nei e ʻoutou. Êtes-vous indignes de rendre les moindres jugements ? ʻEita ānei e au ia ʻoutou ʻia fāriu i te parau haʻihaʻi roa nei? Ne savez-vous pas que nous jugerons les anges ? ʻAita ʻoutou e ʻite nā tātou e haʻavā i te mau merahi? Et nous ne jugerons pas. ʻA tae hoʻi te reira. À plus forte raison les choses de cette vie. ʻA tae hoʻi te reira mea riʻi nō teie nei oraraʻa. Voyez-vous, chers amis, E taʻa ra ia ʻoutou e te mau hoa here. Pendant ce laps de temps, 1000 ans, I roto i te reira anotau te 1000 matahiti. Les enfants de Dieu Te mau tamariʻi a te Atua. Ne seront plus à la barre ʻAita rātou i roto faʻahou i te parau o te paina. Pour être jugés. Nō te haʻavāhia. Mais ils recevront le pouvoir de juger les méchants morts. E hōroʻahia rātou i te mana nō te haʻavāraʻa i te mau feiā pohe. Quel privilège, n'est-ce pas ? E teie faʻanahoraʻa ʻāʻī. De faire partie du tribunal céleste. E te riroraʻa mai e mero nō te tiripuna o te raʻi. De comprendre comment Dieu juge les méchants. ʻIa māramarama nāfea te Atua i te haʻavāraʻa i te taʻata. C'est aussi une occasion E fānaʻo ā te reira. D'examiner son comportement Te hiʻopoʻa maitaʻi i te parau tō tātou. Face aux pécheurs non repentants. ʻOia hoʻi i mua i teie mau feiā hara tei ʻore i tātarahapa. Vous savez, sur l'île de Patmos, ʻUa ʻite ā ʻoutou i roto i te motu nō Patamo. Jean décrit la scène. Tē faʻaʻite nei ʻo Ioane i teie nei hōhoʻa. Dans Apocalypse chapitre 20, verset 12. ʻApotarupo i te pene 20, ʻīrava 12. Et je vis les morts, ʻIte atu ra vau i te feiā pohe. Les grands et les petits, ʻO te taʻata riʻi e te feiā rarahi. Qui se tenaient devant le trône. ʻO tei tiʻa ra i mua i te terōno. Et les livres furent ouverts. E heheuhia ihora nā puta ra. Les livres furent ouverts. Heheuhia ihora hoʻi te tahi puta. Sabbat dernier, Teie tāpati, nous avons parlé des quatre livres ʻUa paraparau mai tātou nā puta e maha. Qui serviront au bon déroulement du jugement de Dieu. E riro te reira e maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa a te Atua. À part le livre de la loi, ʻA ʻē noa atu i te puta ture. À part la parole de Dieu, ʻA ʻē noa atu i te parau a te Atua. À part la Bible, ʻA ʻē noa atu i te Pīpīria. Nous avons premièrement Tē vai ra, nā mua roa. Le livre de vie. ʻOia hoʻi te puta ora. Dans lequel tous les noms des personnes sauvées sont inscrits. ʻO rātou tei faʻaorahia e puta tō rātou iʻoa i roto i taua puta. Elles sont inscrites dès qu'elles acceptent Jésus comme Sauveur et Seigneur. Pāpaʻihia i te reira i te taime rātou e fāriʻi ai iā Ietu ei Faʻaora, ei Fatu nō rātou. Deuxième livre, Te piti o te puta. C'est le livre de mort, Te puta o te pohe. Dans lequel les noms des pécheurs sont marqués dès leur naissance. E pāpaʻihia te parau o te mau feiā pohe i roto i te taime e fānauhia ai rātou. Troisièmement, Te toru. c'est le livre des péchés, ʻOia hoʻi te puta o te hara. où sont marqués tous les actes d'infidélité, E pāpaʻihia te mau ʻohipa tiʻa ʻore. tout devoir négligé, Te mau ʻohipa tei ʻore i haʻapaʻohia. tout péché secret, Te mau hara hunahia. toute dissimulation, Te mau haʻavare atoʻa. les moments perdus, Te mau taime māuʻa. les occasions non utilisées, E terā mau fānaʻo tei ʻore i faʻaʻohipahia. tout est fidèlement inscrit par l'ange enregistreur dans ce livre. E ʻua pāpaʻihia te reira mau horaraʻa nā te merahi faʻaharuharu i roto i teie puta. Et le Seigneur mettra tout cela en lumière E reira te Fatu e tuʻu ai te reira i roto i te māramarama. lors du jugement justificatif. I roto i te haʻavāraʻa parautiʻa. Quatrième livre, Te maha o te puta. c'est le livre de souvenirs. Te puta haʻamanaʻoraʻa. Ce livre concerne le cheminement des enfants de Dieu. Tō tātou ia oraraʻa te mau tamariʻi a te Atua. Tout ce que nous faisons pour la cause du Roi des rois, Te mau mea tā tātou e rave nō te Ariʻi o te mau ariʻi. le Seigneur des seigneurs, Te Fatu o te mau fatu. est enregistré dans ce livre. ʻUa haruharuhia i roto i taua puta. Nos bonnes paroles, Tā tātou mau parau maitaʻi. nos sacrifices, Tō tā tātou mau tūtia. nos dons, Tā tātou mau taoʻa hōroʻa. nos offrandes, Tā tātou mau ō. nos dîmes, Te tuhaʻa ʻahuru. nos prières, Tā tātou mau pure. l'énergie dépensée tout autour de nous pour le bien des autres. ʻOia hoʻi te itoito tā tātou i faʻaʻohipa nō te maitaʻi o te tahi. Le temps passé chaque soir à évangéliser. Te taime tā tātou i rave i te mau pō atoʻa i roto i te pororaʻa i te ʻevaneria. Le temps que nous passons auprès de nos enfants. ʻOia hoʻi te taime tātou e pārahi pihaʻi i tā tātou mau tamariʻi. Tout ce que nous faisons pour l'avancement de l'œuvre sur terre. Pauroa te mau mea tā tātou e rave nei nō te ʻohipa maitaʻi o teie nei ao. Oui, tout est noté dans le livre de souvenirs. ʻUa pāpaʻihia te reira i roto i te puta haʻamanaʻoraʻa. Et l'objectif, Te fā. c'est de glorifier Dieu. Faʻahanahanaraʻa i te Atua. Voilà en quoi consiste le livre des souvenirs. Terā te fā o te puta, te puta haʻamanaʻo. Paul déclare Tē pāpaʻi nei ʻo Pauro i teie manaʻo. dans 1 Corinthiens au chapitre 4, Korinetia 1 i te pene 4 ʻīrava 5. verset 5. ʻĪrava 5. C'est pourquoi I teie nei. ne jugez de rien avant le temps, ʻEiaha e faʻahapa ātea noa. jusqu'à ce que vienne le Seigneur, ʻIa tae mai ā te Fatu. qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres Nāna e tuʻu atu i te ātea i te mau mea pōiri hunahia nei. et qui manifestera les desseins des cœurs. E faʻaʻitehia hoʻi te mau feruriraʻa o te ʻāʻau taʻata nei. Alors, chacun recevra de Dieu la louange qui lui sera due. Noaʻa ihora i te taʻata atoʻa i te haʻamaitaʻi nō ʻō mai i te Atua i te reira. Chers amis, Mau hoa here. quand les livres s'ouvriront, ʻIa tātarahia taua mau puta. nous comprendrons que Dieu Tē māramarama ia tātou te Atua. a été juste Mea tiʻa ʻōna. et équitable avec tout le monde. E mea au maitaʻi i te mau taʻata atoʻa. Nous verrons comment Dieu E ʻite tātou nāfea rā te Atua. a été bon avec les méchants. Tōna maitaʻi rahi i te mau feiā ʻino. Et combien d'occasions répétées E te fānaʻo ʻitehia. se sont présentées à eux ʻO tei tuʻuhia i mua ia rātou. pour la vie éternelle. Nō te ora mure ʻore. Mais en vain. ʻUa pau rā te taime. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou e aha rā. le sort de Satan, ʻOia hoʻi te parau nō Tātane. même pour les méchants, Nō terā atoʻa mau feiā ʻino. chaque cas, Pauroa tō tātou mau parau. les personnes non sauvées Terā mau taʻata eʻita e faʻaorahia. sera étudiée E tuatāpapahia. grâce au livre des péchés. Maoti te puta o te hara. Chaque cas Pauroa te mau huru. apparaîtra en détail au ciel, E riro te reira i te fā i mua i te raʻi. devant tout l'univers, I mua i te univera. comme un écran de cinéma géant. Mai te hōhoʻa tā tātou e mātaʻitaʻi. Oui, y compris les cas des anges déchus, E rātou atoʻa te mau merahi ʻo tei hiʻa. de Satan, leur chef. Tātane tō rātou faʻatere. Les rachetés Te mau feiā rā ʻo tei hoʻohia. devront aussi fixer E au atoʻa ia rātou ʻia faʻanaho. le temps de souffrance en faveur des méchants morts. Te taime māuiui nō rātou ʻo tei pohe. Ils écriront cela dans le livre de mort à côté de leur nom. E pāpaʻihia te reira i roto i tō rātou iʻoa, i roto i tō rātou parau. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou e aha rā. le sort de Satan ʻOia hoʻi te parau nō Tātane. sera plus sévère que celui des hommes qui l'ont suivi. Mea paʻari aʻe nō rātou tei peʻe atu iāna. Il devra souffrir beaucoup plus, E au iāna ʻia māuiui rahi. plus longtemps que les autres. Hau aʻe i te tahi. Lisons ce que Ésaïe déclare. E taiʻo na tātou tā Itaia e parau ra. Dans Ésaïe, Itaia, chapitre 65, te pene 65. verset 6. ʻĪrava 6. Lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui anaʻe. Voici ce que j'ai résolu par devers toi. Inaha, ʻua pāpaʻihia taua mau parau nei i mua i Loin de me taire, ʻAita rā vau i māmū. Je leur ferai porter la peine. E tāhoʻo rā vau. E tāhoʻo atu vau. Je leur ferai porter la peine. E tāhoʻo atu vau ia rātou. Oui, Dieu Tē parau ra te Atua. mettra en lumière les cas de tous. E tuʻuhia i te mau mea atoʻa i roto i te māramarama. Même les personnages de la parole de Dieu de la Bible. ʻO rātou atoʻa ʻo tē faʻaʻitehia i roto i te parau a te Atua. Je pense à Saül, Mai ia Taura. le premier roi d'Israël. Te ariʻi mātāmua nō ʻĪteraʻera. Comment il s'est complètement éloigné de Dieu. Mea nāfea ʻōna i te ātearaʻa i te Atua. Je pense à Pharaon, Farao. qui s'est opposé à faire sortir le peuple de Dieu de l'esclavage. ʻO tei pātoʻi ʻia ʻore te pupu taʻata o te Atua ʻia tuʻuhia mai mai roto mai te faʻatītīraʻa. Je pense à Jézabel, Mai ia Ietepera. qui a persécuté les prophètes de Dieu. ʻO tei hāmani ʻino i te perofeta a te Atua. Je pense à Judas, ʻO Iuta. l'un des disciples de Jésus. Hōʻē o te mau pipi nā Ietu. Il a trahi son maître ʻUa hoʻo ʻoia i tōna fatu. pour 30 pièces d'argent. E 30 moni noa. Cher ami, Mau hoa here. chacun Mau parau atoʻa. sera examiné Tō tātou mau parau atoʻa e hiʻopoʻahia. à la loupe. Hiʻopoʻa maitaʻihia. Depuis la rébellion au ciel, Mai te taime i ʻōrure ai i te raʻi. ensuite sur la terre, E tae noa atu i roto i teie nei ao. jusqu'à la fermeture de la porte de la grâce. E tae noa atu i te ʻōpaniraʻa i te ʻūputa o te aroha. Chaque fin d'étude de cas, Pauroa te pae hopeʻa o tō tātou parau. Tout l'univers Pauroa tō teie nei ao. reconnaîtra. E ʻite. Oui, Seigneur. ʻOia te Fatu. Dieu Tout-Puissant. Te Atua mana hope. Tes jugements sont véritables. E mea tiʻa tā ʻoe mau faʻautuʻaraʻa. Oui, la justice de Dieu doit être reconnue par tout l'univers. ʻIa nehenehe te parau tiʻa o te Atua ʻia ʻitehia i roto i te parau o te univers. Et à la fin des 1000 ans, I muri mai i te 1000 matahiti. après avoir jugé les méchants, Muri mai i te haʻavāraʻa o te mau feiā ʻino. Jésus, accompagné d'une escorte d'anges ʻOia hoʻi Ietu, arataʻihia mai te mau merahi. et de tous les rachetés E tae noa atu mau feiā ʻo tei toʻohia. quitteront la sainte cité E vaiiho rātou i te vāhi moʻa. pour descendre sur la terre. Nō te haere mai i roto i teie nei ao. Il posera ses pieds sur le mont des Oliviers. E reira ʻoia e taʻahi i tōna ʻāvae i te mouʻa nō Oriveta. Qui celui-ci formera une immense plaine. E ʻitehia te tahi mouʻa rahi. Ensuite, il appellera les morts E reira te mau feiā ʻo tei pohe. hors de leur tombeau. Haere mai i rāpae i tō rātou menema. Ça sera la deuxième résurrection. Te piti o te tiʻafaʻahouraʻa. Quel spectacle, n'est-ce pas ? Te tahi hiʻoraʻa nehenehe. Ces méchants morts Teie mau feiā pohe. sortiront de leur tombeau Haere mai rātou i tō rātou mau menema. avec les mêmes corps fragiles, E terā noa tino tāhuti. maladifs. ʻOia hoʻi maʻi noa. Ils porteront les marques visibles de la malédiction. E amo rātou i te mau paira o te hāmani ʻino. Ensuite, la Bible nous dit que la sainte cité, E tē parau ra te Pīpīria i te pātireia moʻa. la Nouvelle Jérusalem, Te Ierutarema ʻāpī. la ville glorieuse, ʻOia hoʻi te ʻoire hanahana. descendra du ciel E pou mai ʻoia. pour se poser sur la grande plaine. Nō te tuʻuraʻa mai iāna i niʻa i teie nei mouʻa. L'histoire nous dit E tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou. que Satan reviendra dans l'action. E riro Tātane e hoʻi faʻahou mai i roto i te ʻaroraʻa. Il insufflera alors un esprit aux méchants. ʻOia hoʻi e pui ʻoia i te tahi vārua o te mau feiā ʻino. Il leur affirmera que l'armée de la cité est insignifiante. E tē parau ra rātou ē te faʻehau o te ʻoire ʻaita tō rātou e parau. Que la sienne est immense pour vaincre les saints, s'emparer de la ville. Nō te mea mea rahi rātou ʻia faʻaauhia i te mau feiā moʻa. Mais la Bible nous dit qu'un feu descendit du ciel. Tē parau ra te Pīpīria ia tātou, hōʻē auahi maʻiri mai, mai te raʻi. Et les dévora. E ʻua maʻiri i niʻa iho ia rātou. Chers amis, Mau hoa here. nous assistons ici Tē ʻite nei tātou i ʻō nei. à la destruction finale de Satan, I roto i te haʻamauroaraʻahia o Tātane. des méchants Te mau feiā ʻino. et du péché. E te hara. C'est l'exécution de la sentence finale. ʻOia hoʻi, te faʻatupuraʻa e te faʻautuʻaraʻa hopeʻa. Les méchants reçurent ce que les saints, en pleine union avec Christ, ʻOia hoʻi te mau feiā ʻino tē fānaʻo ra rātou i roto i te mau feiā moʻa, tei hōʻē i roto i te Metia. avaient décidé à leur égard pendant les 1000 ans. ʻUa faʻaoti rātou i tā rātou faʻaotiraʻa i roto i te 1000 matahiti. Vous savez, le même feu ʻUa ʻite ʻoutou i te auahi. qui consumera les méchants ʻO tē pāpaʻi i te mau haʻapaʻapaʻa i te mau feiā ʻino. purifiera également toute la terre. E riro ʻōna e tāmā i te parau o teie nei ao. Alors, E reira noa. notre héritage Tā tātou mau taoʻa. s'ouvrira devant nous. E ʻitehia i mua ia tātou. Héritage glorieux. ʻOia hoʻi te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau. Héritage splendide. Te tahi maitaʻi taʻa ʻē. La terre renouvelée. Faʻaʻāpīhia te fenua. Le chapitre 21 Te pene 21. du livre de l'Apocalypse ʻApotarupo. nous raconte que le royaume de Dieu ʻOia hoʻi tē parau ra te pātireia o te Atua. s'établira pour toujours sur cette terre renouvelée. E ʻita ʻoia e ʻitehia i roto i teie nei ao e a muri noa. Le verset 3 et 5. ʻĪrava 3 3 e tae atu i te ʻīrava 5. Nous dit ceci. Teie tāna e parau ra. Et j'entendis du trône une voix forte qui disait, ʻUa faʻaroʻo atu ra i te hōʻē reo rahi o te raʻi mai, tē nā ʻō ra mai ē. Voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Inaha, tei ʻō te taʻata ra te tēneti o te Atua. Il habitera avec eux. E pārahi ʻoia ia rātou. Ils seront son peuple. E taʻata rātou nōna. Dieu lui-même sera avec eux. E pihaʻi iho atoʻa hoʻi te Atua ia rātou. Il essuiera toute larme de leurs yeux. E Atua nō rātou, e nā te Atua e horoi. Et la mort ne sera plus. Nā te Atua e horoi tō rātou mata, ʻaore roa e pohe. Il n'y aura plus ni deuil, ʻOto. Ni cri, te mihi, ni douleur, te māuiui. Car les premières choses ont disparu. E ʻore atoʻa ia te mau mea e mau i te mea tahito. Et celui qui était assis sur le trône dit, E ʻua parau mai ra te pārahi i niʻa i te terōno ra. Voici, Inaha, je fais toutes choses nouvelles. Tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa. Et il dit, écris, E ʻua parau mai ra ʻoia, pāpaʻi. Car ces paroles sont certaines et véritables. E parau mau hoʻi teie mau parau e te haʻavare ʻore. Chers amis, Mau hoa here. Pendant ces deux semaines, I roto i nā hepetoma e piti. Avez-vous trouvé Christ ? ʻUa ʻitehia ānei ʻo Ietu ia ʻoutou? Si vous avez trouvé Christ, Mai te peu ʻua ʻitehia ʻo Ietu ia ʻoutou. Venez à lui. Haere mai iāna. Il est le chemin qui mène à l'éternité. ʻOia te ʻēʻa nō te arataʻi ia tātou i te ora mure ʻore. L'avez-vous trouvé ? ʻItehia ānei ia ʻoutou? Si pendant les deux semaines Mai te peu i roto i nā hepetoma e piti. Que nous avons passées ensemble, Tē orahia mai e tātou. Quelqu'un vient et vous dit, Tē haere mai nei te taʻata i te parau ia ʻoe. Où étais-tu pendant les deux semaines ? I hea ʻoe i roto i nā hepetoma e piti? Et si vous répondez à cette personne Mai te peu e pāhono ʻoe i teie taʻata. Que vous étiez connecté au centre média adventiste ʻUa tei roto ʻoutou i te pū faʻatere, faʻapūroro Adventiste. Pour écouter des louanges. Nō te faʻaroʻoraʻa i te mau reo hīmene. Pour écouter le pasteur Gilles prêcher. E te faʻaroʻoraʻa i te ʻorometua Gilles. Alors je vous dis directement, mes amis, E parau atu vau ia ʻoutou. Nous aurons perdu notre temps. ʻUa māuʻa tō tātou taime. Mais si vous dites, ʻIa parau anaʻe ra ʻoutou. Vous répondez que vous avez trouvé Christ. ʻUa ʻitehia ia ʻoutou te Metia. Alors, tout ce que nous avons fait Te mea tā tātou i rave. Depuis deux semaines, I roto i nā hepetoma e piti. Nous aurons gagné. ʻUa upoʻotiʻa tātou. Amen. Amen. Est-ce que vous avez trouvé Christ ? ʻUa ʻitehia ānei ia ʻoutou i te Metia? Venez à lui. Haere mai iāna. Vous ne serez point déçus. Eʻita ʻoutou e tātarahapa. Vous vivrez l'éternité. E reira ʻoutou e ora i te tau mure ʻore. Pour toujours. Nō e a muri noa atu. Que le Seigneur vous bénisse pleinement. ʻIa haʻamaitaʻi rahi mai te Atua ia ʻoutou. Il est mon chant de louange pour toujours, comme un agneau, le Christ mourut pour moi. Quitta son trône, son royaume céleste, refusant tout, il vint mourir pour moi. Quand je lève les yeux, je vois ses mains percées, ses mains qui m'ont sauvé, qui m'ont sauvé. Alors je réalise combien il m'aime. Oui, je l'aimerai à l'infini, à l'infini. Je crie à Dieu, délivre-moi des ténèbres où je fus entraîné par le péché. Comme un aveugle, je ne pouvais plus rien voir que son cher Fils, lumière de la vie. Quand je lève les yeux, je vois ses mains percées, ses mains qui m'ont sauvé, qui m'ont sauvé. Alors je réalise combien il m'aime. Oui, Chers amis, je vous invite à prier ensemble. ʻO hoa here, tē taumanihini nei vau ia tātou ʻia pure ʻāmui tātou. Éternel, notre Dieu, Iehova tō mātou Atua. Par cette prière, Nā roto i teie pure. Nous clôturons cette campagne d'évangélisation. Tē faʻaoti nei tātou i te parau o teie pororaʻa ʻevaneria. Nous te glorifions. Tē faʻahanahana nei mātou ia ʻoe. Nous te louons. ʻĀrue nei mātou ia ʻoe. Nous sommes là pour prêcher haut et fort le message des trois anges. Tei ʻō nei mātou nō te faʻaʻiteraʻa i te parau pūai o nā merahi e toru. Préparer un peuple pour ton retour. Faʻaineineraʻa i te tahi nūnaʻa nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. La vérité parfois dérange les gens. Te parau mau te tahi taime e haʻafifi i te taʻata. Nous comprenons leur réaction. Tē māramarama nei mātou i te parau o tō rātou huru. Que tu puisses leur pardonner. ʻIa faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara. Ils ne savent pas ce qu'ils font. ʻAita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave. Seigneur, Te Fatu. Une décision doit être prise E au te tahi faʻaotiraʻa ʻia ravehia. Avant que la porte de la grâce se ferme. Hau te ʻūputa o te aroha e piri. Parle dans leur cœur. Paraparau i tō rātou ʻāʻau. Qu'ils puissent accepter toi, Seigneur Jésus, ʻIa fāriʻi rātou ia ʻoe, te Fatu ʻo Ietu. En tant qu'avocat, Ei pāruru nō mātou. En tant que sauveur, Ei faʻaora nō mātou. Et Seigneur des seigneurs. E te Fatu o te fatu nō mātou. Seigneur, Te Fatu. Bénis tous ceux et celles qui nous suivent. Haʻamaitaʻi e ʻoe ia rātou tē peʻe maite mai nei. En ton nom, nous te prions. I te iʻoa o Ietu Metia e pure ai mātou. Amen. Amen.